deh. Ah, jangan dulu. Mungkin sekitar seminggu lagi. Oke, istirahat dulu aja istriku. Kita sama ibu senang sekali kita pulang. Saya mau pulang dulu di sini. Wah, kamarnya masih sama seperti yang masih rapi dan juga belum ada yang berubah sama sekali. Aku tidur di sini lelah sekali. Sakit sekali. Oh, itu bukannya suara istriku ya. Ada apa ini? Sakit sekali. Apa kok banyak sekali itu ada barang. Ketika sudah melahirkan. Sudah melahirkan. Waduh, gawat gimana ini? Aku tidak tahu daerah sini segala tidak pulang. Loh, kita nggak dapat kadonya. Apa itu? Ada apa ini? Mama, ada apa ini? Sudah mama sudah melahirkan. Kawan nih kak, basah sekali. Iya basah sekali. Carikan lidah, carikan dokter cepat. Oh iya, tadi mau ke rumah sakit aja. Tidak bisa lagi, yang sudah sakit sekali. Oke deh kalau gitu dokternya jadi kita bawa yuk. Iya kak, ayo kita ke dokternya kak. Nggak sempat main. Sekarang mamaku sudah melahirkan. Adikku sudah mau keluar, sudah cari dokter nih. Iya, aku sudah mau punya adik. Ayo kita jemput dokter dan bidannya. Sekarang susternya kak. Sudah sini suster. Sudah melahirkan. Waduh, ayo kita keluar. Yang mana kamarnya? Boleh tahu kalau mau lihat. Udah kita di luar aja. Terus sekarang serahkan kepada suster ya. Semoga itu baik-baik saja. Iya, kami akan berusaha terbaik. Mama sudah melahirkan.